Maintenant, avant que nous prions ensemble, je voudrais lire quelques versets du prophète Yeremiya. Imbere ko dusenga turasoma muri Yeremiya 9 ku murongo wa 12, ku murongo wa 12, Yeremiya 9 murongo wa 12. Ninde munyabwenge yotahura ivyo? Kandi ninde yabibariwe n'akanwa kanje jewe uhoraho kugira ngo avyamamaze? Niki gitumye igihugu cononekara kigasha uburimbi nk'ubugaragwa? Ntihabe hakigira uhaca. Murongo wa 13, maze Uhoraho aravuga ati, ko bataye ivyagezwe vyanje nabashize imbere, ntibanyumvire canke ngo babigenderemwo. Murongo wa 14, ariko bakagendera mu budadarare bw'imitima yabo, bagakurikira Bayali nk'uko basekuruza babigishije. Murongo wa 15, nuko rero uku niko Uhoraho nyen'ingabo agize, niwe Mana y'Abisirayeli, ati raba, aba bantu nzobagaburira ivy'umururazi, mbahe amazi y'ubumara ngo bayanywe. Murongo wa 16, kandi nzobasabagiriza mu mahanga batigeze kumenya canke basekuruza babo, kandi nzorungika inkota ndayibakurikize gushitsa mbamaze. Murongo wa 17, uku niko Uhoraho nyen'ingabo agize ati, mwitegereze ivyo, muhamagare abagore bazi kuvuza induru, mutume ku bagore babizi cane kugira ngo baze. Murongo wa 18, banyaruke batangure kuborogera ivyacu, kugira ngo amaso yacu acundugute amosozi, amazi yisuke ava mu bigoye vyacu. Murongo wa 19, kuko ijwi ry'amaborogo yumvikana i Siyoni riti, ewe ukuntu tugeseye, turateterewe cane kuko twirukanywe mu gihugu cacu, kandi basanganguye amazu yacu. Murongo wa 20, yemwe bagore nimwumve ijambo ry'Uhoraho, amatwi yanyu yumvirize ijambo ryo mu kanwa kiwe. Mwigishe abakobwa banyu kuboroga, umugore wese yigishe mugenzi we gucura akanihiro. Kuko urupfu rwuriye rugaca mu madirisha yacu, rukinjira n'ibukuru bwacu, rukaririka abana bari hanze n'abasore bari mu mayira. Vuga utuku niko Uhoraho agize ati, imivyimba y'abantu izokwandagara nk'amase ku gasozi, izogwa nk'isasira inyuma y'umwimbuzi atawo kuyegeranya. Murongo wa 23, uko niko Uhoraho agize ati, umunyabwenge yoye kwirata ubwenge bwiwe, canke umunyenkomezi ngo yirate inkomezi ziwe, canke umutunzi ngo yirate ubutunzi bwiwe. Murongo wa 24, ariko uwirata niyirate ibi, ko yamenye akantahura yuko nduhoraho nkunda kugira imbabazi no guca iziroranye n'izigororotse mw'isi, kuko ivyo ari vyo bimpimbara, ni jewe Uhoraho mbivuze. Murongo wa 25, iminsi igira ize niko Uhoraho agize ngo mpane
abakebwe ariko batakebwe by'ukuri, ariko batakebwe nyakuri. Umurongo wa 60 nibo banyegiputa n'abayuda n'abanyedomu n'umuryango w'abamoni n'abanyamowabu bose, abica amasoso n'ababa mu bugaragwa, kuko amahanga yose ari intakebwa, kandi umuryango wose w'Abisirayeli ni intakebwa mu mitima. Gushika hano iri jambo ryera ry'igiciro ry'Imana, ndiyumvire ko igihe Imana ivuze amajambo rimwe na rimwe abagoye gutahura ico ivyo biba bisigura, ariko twagiriwe ubuntu n'Imana mwino misi, yaturungikije umuhanuzi wayo, umukozi wayo muhanuzi, yaduhishuriye ibintu byose tutari tuzi ku bw'ubuntu bw'Imana. Ni cyo kimwe nk'umuntu ashobora kuba ariko arasoma ikinyamakuru ariko atazi ishobora kubwikoresha. Turashobora natwe gusoma Bibiliya ntitube twatahuye, ariko ku bw'ubuntu bw'Imana ibyo twarabihawe kubitahura. Kandi turabona hano umwami yabwije ubwoko bwiwe Isirayeli, siniyumvira gusa ku bwoko bwe bwa Isirayeli, ariko aya majambo nayo igiciro kandi ni meza kuri twebwe ko n'amajambo y'ubuhanuzi. Hanyuma Petero aravuga ngo dukwiye kugaba ku majambo y'abahanuzi nk'uko ari nk'ijambo ry'umuco wakira ahijimye. Kandi turabona kandi tukabona mu isezerano rishasha mbere n'umwami wacu yamye afatira ku majambo yavuzwe n'abahanuzi, kandi yashiraho giterekwa matara ibyo baba baravuze, kandi namwe mu majambo yabo yasohoje bakiriho, ayandi asoza mu nyuma, n'ayandi nayo mu nyuma, n'ayandi azosoza mu minsi yacu. Turabona yuko yaravuze hano abwira ubwoko bw'Abisirayeli, kandi ibintu byose yavuze turabibona, ntiyavugira mu kirere, ariko byose ibyavuzwe byarasoje bisoreza muri bo, kandi bakwiragijwe mu mahanga, barababazwa, kandi imibiri yabo barishwe, baramererwa nabi. Kubera iki ibyo bintu byose byashize? Yari yarabivuze imbere y'igihe, kubera yuko bari banka gukorera Imana mu buryo bugororotse. Imana yabimenyekanije ko mu buryo bugororotse, kandi yabaye ijambo ryayiwe, ibaha n'ibyagezwe byayo, ariko ntibabyitwararitse. Nibyo mbere n'ibirenze nibyo, yabagiriye ubuntu. Mesiya araza, ariko banka agakiza. Mbega nibiki byaciye bishika? kandi turabona twese ibyashitse. Bakundwa, nashaka gusa gusemerera kuri twebwe twese tuvuge ngo Imana yadugiriye ubuntu, yaduhaye ijambo ryayo mwino minsi. Rero nitutumviriza ijambo ryayo, tutitwaretse ijambo ryayo, tutaribayemwo, tutihuje naryo, turashobora guhura n'ibyo nabo bahuye, ariko dushobora kumva ibyo yatubwiye. Rero uko rero niko ntidushaka kumva abantu bumvira ubusa, ariko turashaka mu buryo bwuzuye gusaba umwami kugira ngo atugirire ubuntu bwo kuba mu bintu ibyo twaronse ku bw'ubuntu. Adufashe kuno mugoroba nawo, kandi abane natwe kwino saha, abandanye kutubwira ijambo ryiwe. Niyo sengesho ryanje ry'ibwina, kandi nicyo cifuzo canje. Turahaguruka ubu rero kugira ngo dusengere hamwe. Mana yizigirwa, turagushimira n'imitima yacu yose kubwo uyu munsi, kubwo ino saha
no kubwo bino bihe aho mu buryo bushasha dushobora kuba dukoraniye hano mu izina ryawe ry'igitangaza kandi ry'ubwiza. Ndagushimira Mana kuko ijambo ryawe niryo tara ku birenge byacu n'umuco ku nzira yacu. Turagusabye kuri uno mugoroba, turagushimira ko wavuze mu buryo butangaje mw'ino minsi, warigaragaje mu buryo bwiza cyane mwami, watanze ibimenyetso byinshi n'ibitangaza no mu minsi yacu nk'uko byari mu minsi y'abahanuzi. Mwami, wigaragaje nk'umunyabushobozi, ariko mu minsi yacu wigaragaje mu buryo budasanzwe bw'ubushobozi. Ku bw'ibyo duhimbaza izina ryawe ry'ubwiza. Mwami, turagushimira kubwo ubutumwa ubwo waduhaye, nitube gusa tubifata minenegwe. Duhe ubuntu bwawe Mwami, dushobore kwibuka Mwami yuko ari we wavuze, atari umuntu. Mwami, ko ari ijambo ryawe iryo dutegerezwa kugaba ko yuko ari ku ijambo ryawe, atari ijambo ry'umuntu. Mwami Mana, Mwami wezigirwa, ungire ubuntu, utugire ubuntu twese Mwami, kugira ngo tubigabeko, kugira ngo nitugende n'imitima igumaraye, igometse izosi nk'uko babikoze, babyerekanye uko. Mwami, utugire ubuntu bwawe, turabisabye kandi mbere no kuri umugoroba nawo ukore kugira ngo ijambo ryawe ribe ry'ubushobozi mu mitima yacu, utuvugishe mu buryo bw'ubushobozi Mwami. Niryo sengesho ryanje mu izina rya Yesu. Haleluya, amen. Harura ibintu byiza Imana yagukoreye, ibyo bigusange ku nzira yawe. Twese dushobora guharura ibintu byiza byinshi kuko Imana yatugiriye neza gusa, ariko mubone igihe icyo tubayemwo ntikikiri igihe cya Moody canke cya Spurgeon canke icyo uwundi mugabo wese akomeye, ntikikiri igihe cya Martin Luther canke cya John Wesley canke ica yave haheze imyaka 40. N'ikindi gihe n'urugano rwa nyuma ubwo tubayemo, imwe rimwe biratugora gufata ibyo bintu byose. Kandi nubwo biri uko, iyo turavye mu byanditswe byera hanyuma tugasomamwo ibyanditswe, hari umutwe w'ijambo ushobora gushirwa hejuru y'ibindi byose ngo kugira ngo ibyanditswe bisohoze. Uko ibintu byose biri mu mahanga yose, mu mahanga, mu bwoko bwose, mu ishengero, muri Isirayeli, muri wewe, muri jewe, mu nzu zacu, ku bidukikije n'ibiri hejuru yacu, ahantu hose tubona ijambo ry'Imana risoza mu buryo ubu canke ubundi. Ikintu cyankoze ko mu buryo budasanzwe igihe twasoma ijambo dusomye, ikintu cyankoze ko bidasanzwe ni icumviro yuko ubu bijanye no kuba ari twebwe nk'ishengero ivyo duhejeje gusoma bijanye natwe. Ubu Imana yagize ivyibaza Isirayeli nk'uko itigeze ibibaza n'ubwoko na bumwe ku isi. Kubera iki? Ni kubera yuko nta rindi hanga yari yaravugishije, kubera yuko nta bundi bwoko yari yaratoranijwe, yari yaratoranije ubundi bwoko na bumwe, kuko ntiyashaka gusoza umugambi wayo n'ivyo ishaka gukora n'ubundi bwoko bundi. Hanyuma ubwoko yari yaritoranirije, yari yaratoye, bwanananiwe, ntibwafashe ijambo ryayo nka nkama, bwaciye ku ruhande bw'ivyo avuga. Kandi nibwo bwoko bwonyene Imana yari ifise,
iyo yari ifise ubundi bwoko yari gushobora kuvuga ati mwebwe rero n'agasaga, hanyuma ikabandanya n'ubundi bwoko. Ibyo rero ntibyashobotse. yavuze ubwoko bumwe biciye kuri Aburahamu, yatoranije ubwoko bumwe biciye kuri Aburahamu, Isaka na Yakobo. Hanyuma ukunanirwa k'ubwoko bw'Imana byasigura mu uwo mwenyine ko Imana idashobora gushikitsa umugambi wayo w'agakiza. Aho rero niho ibintu bikomerera bikagumira uko biba bimeze. Yari yamenyekanishije biciye muri Mose, umugabo yakoresheje kugira ngo isore ubwo bwoko nk'uko bihuje n'isezerano. Hanyuma ni mu gusura mu byagezwe igice cya 4 aya majambo akomeye yari akwiye gukora ku mutima wa bose, ariko ubure bica biza kuri twebwe kuko uyu munsi ntibijanye n'ivyo Abisirayeli bakoze by'ibibi aheze imyaka 2000. Uyu munsi bijanye no kuba jewe ivyo nakoze, ivyo twebwe twakoze bitari byo muri kino gihe, n'ivyo dukora bitari ari bibi muri kino gihe. Ni ijambo ry'Imana rizana rigaragaza ibyakozwe aheze imyaka 1000, ariko inumbero y'ivyanditswe ico gihe yari iyi kugira ngo iduhe icirore c'Imana uyu munsi, kugira ngo dushobore kumenya uyu munsi ivyo twakoze bibi n'ivyo dukora bibi. Mbega niye mpamvu nikiye ivyanditswe gitumbereza ko bitanga kugira ngo byigishwe, bifise akamaro ko kwigisha. Timoteyo 2:3-16 gusoma byagezwe rero 4 uburedere ku murongo wa 26, gusoma byagezwe 4 wa 26 ngo uyu munsi nanze ijuru n'isi kwivyabona yuko mutazobura guhona bidatevye mugaherengetera mu gihugu mujabuka Yorodani muja kwinjira. Ntimuzokirambiramwo, ntimuzokirambiramwo ariko muzorandurwa rwose. Murongo 27 kandi Uhoraho azobasabagiriza mu mahanga, kandi muzosigara muri nkewa muri ayo mahanga iyo Uhoraho azoba yarabajanye. Iyo usomye ibi bitabura umutima. Raba igihugu c'isezerano, ubwoko bw'Imana buriko burajabuka, hanyuma bukinjira hatangazwa ngo nimuzorambirayo, ngo nimuzorambiramwo, nivyo muzojabuka, ngo muzogifata kw'ishamvu, ngo ariko ngo kubwa igihe gito, hanyuma muzosabagirizwa mu mahanga yose yo musijuru, hamwe n'umunezero wose wari buzuye harimwo umubabaro muke. Bari babizi mu mitima yabo yuko batazoshobora gukurikira ijambo ry'Imana, kandi nta muntu n'umwe yoshobora kwihuza na byose. Ubu simvuze ibintu 2 canke 3, ariko mvuze ibintu byose Imana isaba. Ariko ikizwi neza nuko iyo umutima w'umuntu by'ukuri ufatanije n'Imana, hanyuma ntatere umugongo Imana mu mutima wiwe, birashoboka yuko hashobora kuba ibintu kanaka nivyo ugasanga ibyo bintu hari kuburake bw'Imana, ariko igihe cyose umutima w'uwo muntu mu mutima we aba yibatanije n'Imana, Umwami azogorora n'ibigoramye, azokosora n'ibintu bitameze neza. Umuntu
ategerezwa uko biri uko ategerezwa kuba afatanije n'Imana mu mutima wiwe. Uwo mugozi wo gufatanya n'Imana utegerezwa kuba uhari yifatanije n'Imana. Hano turasoma kandi umurongo wa 28 ngo muzohasabira hariya, muzohasabira imana zabajwe n'intoke z'abantu mu biti no mu mabuye zitaroha zibona canke ngo zumve canke ngo zijye canke ngo zimotegwe. Icagezwe ca mbere ni iki ngo ndi uhoraho imana yawe yagusohoye mu gihugu ca Egiputa mu nzu y'ubuja, mu kuvayo 20:3 ngo ntuzogira iyindi mana hampande yanje. Ubu rero havuzwe ngo bazosohoka muri ico gihugu hanyuma bakore izindi mana. Bakundwa, iki ni cigwa c'ingirakamaro. Ntidushobora kwirukanwa mu gihugu c'isezerano ngo hanyuma tubaze gukorera imana. Ntibishoboka, ivyo biba bimaze kuvamo. Abo bose basohoka bakava mu gihugu c'isezerano c'Imana, ubwo nyene baba bikuye mu bufatanye n'Imana. Igikorwa cabo n'Imana bahebegwa mu gusiga ibigwamana. Ntivyashoboka gukorera Imana mu gihugu itari yarabasezeranije. Sindabizi niba mwarasomye Zaburi igihe ubwoko bw'Abisirayeli bwari hariya mu minyago i Babuloni, abanegura abantu babahahaza baraza bakababwira ngo nimuturirimbire za ndirimbo z'Isiyoni. Zaburi 137 ibicurangisho byari hejuru bimanitse, nta muntu n'umwe yacuraranga, bari bagifite gutinya Imana. Raba rero umuntu akaza agatanga inyishu akavuga ngo ni gute tworirimba indirimbo z'Imana turi mu gihugu c'abanyamahanga. Ngute bari bafise ukuri imbere muri bo, bafise no gutinya Imana mu mutima, ku buryo bataririmbira ku gataka k'abanyamahanga nko kuvuga ngo bacokore Imana nzima. Kandi ico nico gufatira ko gikomeye mu misi yacu, mu bihe byacu. Mbega bimaziki kuririmba izi ndirimbo zose? Bimaziki niba tutari aho Imana ishaka ko tuba, kugira ngo ikorane natwe ivyo yigeneye gukora, ibitware ibikore neza. Ivyo birankura ko gusa nimwiyumvire ivyanditswe muri ico gice nyene. Hano mu gusoma Ivyagezwe 4 duhereye ku murongo wa 32. Enda bariritsa ibyo mu minsi yahise mutarabaho, muhereye ku munsi Imana yaremeye ku muntu mw'isi, muhereye no ku mpera y'ijuru, mukageza ku yindi, yuko higeze kubaho igihwanye n'iki kintu gikomeye, canke ko umvikanye igihwanye naco. Murongo wa 33, mbega haraho abantu bigeze kumva ijwi ry'Imana iri hagati mu muriro nkuko mwebwe mwaryumvise bagaheza bakabaho? Canke higeze kuba Imana yagerageje gushingura ihanga ikarikura hagati mu rindi, iri kujeyo kurekura ibigerageza n'ibimenyetso n'ibitangaza n'intambara, iri kujeyo n'ukuboko kw'inkomezi kandi kubanguye n'ibiteye ubwoba bihambaye nk'ivyo Uhoraho Imana yanyu yabakoreye muri Egiputa muvyibonera. Umurongo wa 35, ni mwebwe mweretswe ivyo kugira ngo mumenye yuko Uhoraho ari we Mana, atayindi iriho atariwe.
Verset 36. umurongo wa mirongo itatu na gatandatu, Il t'a fait entendre sa voix sur yabumvishije ijwi ryiwe ari mu ijuru terre. Il t'a fait voir kugira ngo abigishe, kandi yaberekeye ku isi umuriro wiwe uhambaye. entendu ses paroles. Mwumva amajambo yiwe ava hagati muri uwo muriro. Tes pères Kandi a choisi leur descendance, kuko yakunda ba sokuruza banyu, nicyo cyatumye atoranya urubyaro rwabo, a choisi leurs descendants après eux, et qu'il t'a fait sortir d'Égypte en sa propre. we ubwiwe akabakura muri Egiputa, abakujeyo ubushobozi bwiwe buhambaye. Peut-être encore le verset 39. Some n'umurongo wa 39 ngo nuko uyu munsi mubimenye, mubishire ku imitima yuko Uhoraho ari we Mana mu ijuru no mu isi, atayindi. Il n'y en a point d'autre. Verset 40. Observe donc ses ordonnances. Umurongo wa 40, kandi muze mwitondere amabwirizwa yiwe n'ibyagezwe byiwe, ibyo mbagira uyu munsi, kugira ngo mube mu byiza mwe n'abana banyu bazovuka hanyuma, kugira ngo wame mu gihugu Uhoraho Imana yanyu abahaye kugeza ibihe bidashira. Le pays Igihugu était donné pour toujours. cyari gitanzwe kugeza ibihe bidashira. Igihugu n'ubu kiracyari hariya, ubwoko buragaruka. Ariko ubwoko umwami yari yaratoranije, yari yaratoye, bwarakwisabagiye. Imana ntikora ibikomeye ku bwacu kugira ngo tubandanye tugende ku nzira zacu gutyo tuyitere umugongo, ariko ibintu byose biva ku Mana bitegerezwa kutugarukana mu buryo bushasha ku Mana. Dutegerezwa kumenya biciye kuri ibyo yuko umwami afise umugambi hamwe natwe, Qu'il nous a dispersés de toutes les ko yadusabagirije mu mahanga yose, hanyuma iratugarukana mu mahanga yose. Twarabyumvise hano kandi twabisomye mu muhanuzi Yeremiya chapitre 9 mu gice c'icenda, à partir du verset. duhere ku murongo wa 12, Qui est un homme assez sage ngo umunyabwenge ninde yotahura ibyo, à qui la bouche du Seigneur kandi a-t-elle ninde yabibariwe n'akanwa kanje jewe Uhoraho kugira ngo abyamamaze. pourquoi Ni iki gitumye igihugu cononekara kigasha uburimbi nk'ubugaragwa, ntihabe hakigira uhaca. nous l'avons entendu lors de chaque voyage en Israël. Twarabyumvise kuri buri rugendo rwose twagize muri Isirayeli gushika vuba cyane. Nta shamba, nta mashamba, nta bimera bitewe hano na hariya, ni isi yahebwe. Les croisés l'ont parcouru, ils ont abahaciye basanganguye byose barasambura, détruit ce qu'il restait. bagenda basambagura ibintu byose bisigaye, ariko nta muntu n'umwe yubatse, nta muntu n'umwe yasubiye kuharima. Ariko ubu byarahindukiye, barasubiye kubaka. Igihe cyabo cyarashitse, barasubiye kubaka. Ni kangahe basambaguye? Narabyanditse ahantu kanaka muri Bibiliya ngo inshuro mbega ni zingahe Isirayeli yasambaguwe, kandi n'ibintu byose byabereyeyo. Mbega habereye n'ibintu byose byabereye hariya, ariko igihe cyararenganye cyo. Mumenye ibi rero, ni n'abandi basambura, Abisirayeli babasambura, ariko n'abansi b'Imana nibo bagenda bagasiga ibyo bibomoke bagasambura. Ariko Imana ubu rero yagarukanye abayo kugira ngo basubire kubaka. Igihugu cyarasambuwe, ariko haranditswe hano ku murongo wa 13 muri Yeremiya 9, maze Uhoraho aravuga ati, ko bataye ibyagezwe byanje nabashize imbere, kuko batumviye canke ngo bagendere amabwirizwa yanje. Umutima w'umuntu
dès sa jeunesse. ni mubi guhera akiri mutonyi. Gutangurira 8:21 nta muntu n'umwe ashobora gukurikira Imana kiretse umutima wiwe ugizwe musha. Seuls les hommes Ni abantu gusa de Dieu bahawe n'Imana umutima musha, bagahabwa ubuzima bushasha, bagahabwa imwe mushasha. seulement ceux-là ont la possibilité Nabo gusa nibo bafise uburyo bwo gukurikira ijambo ry'Imana ce qu'il no gukora ibyo ryavuze. un vieux cœur Umutima wa kera entend tant de nouvelles paroles de Dieu urashobora kumva amajambo y'Imana menshi mashasha, ne sera pas capable de les faire. ariko ntushobore kubikora kubera yuko bitegerezwa kuba byemeranya. Ikiri muri twebwe gitegerezwa kuba cemeranya n'ikivuye ku Mana. Et c'est en fait très pertinent. Aho rero niho bigoranira, aho twasomeye ku ijambo ry'intangamarara hamwe n'ingene dutora ico kigereranyo ku bwoko bw'Abisirayeli no kuri twebwe nk'ishengero mw'ino misi. Il ne sert à rien Ntaco bimaze du le message de Dieu. kuba twarumvise ubutumwa bw'Imana. Et je l'ai écrit dans la dernière lettre circulaire. Narabyanditse mu gatabo kazunguruka gaheruka, Le mélanger kubwumva hanyuma tukabuvanga tukongeramwo tugakuramwo tugakoza ibyo dushaka. Ariko ku ijambo ry'Imana doit être labouré en isi itegerezwa gusubira gukorerwa mu mutima wanje no mu mutima wawe, travailler bigasubira hagakorerwa kugira ngo puisse ijambo semer comme une rishobore kubigwa nk'urubuto rutunganye, semer parmi les épines ntirisubire kubibwa mu mahwa nk'uko umuhanuzi abivuga mu kindi gice, Yeremiya igice cya 4:3. Hano mu ntango havugwa imero y'abantu giti ciwe cyangwa y'ubwoko, bikavugwa hano gice 9. Hanyuma mu gice c'indwi, Yeremiya igice c'indwi ku murongo wa 21 aca havugwa Yeremiya 7:21 ainsi a parlé le Seigneur. ati uku niko Uhoraho nyen'ingabo agize, Vos holocaustes niwe Mana y'Abisirayeli, ati ibimazi vyanyu byo koswa enda nimubirundanye hamwe n'ivyo gukeregwa mwirira inyama. le verset 22 Umurongo wa 22 avec vos pères kuko ataco nabariye basokuruza banyu canke ngo ngire ico mbabwira ku munsi nabakuriye mu gihugu ca Egiputa ku vyo kosa ibimazi canke kubikerera. Umurongo wa 23 ariko ijambo nabageze ryariri nababwiye nti mwumvire ijwi ryanje maze nanje nzoba Imana yanyu namwe muzoba abantu banje, marchez dans toutes les voies mugendere mu vyo mbagera vyose que vous soyez kugira ngo heureux. bibagendere neza. Verset 24 mais ils n'ont pas Umurongo wa 24 ils ne ariko ntibavyumvira kandi ntibantega ugutwi kwabo, ariko conseillent bagendera mu migabo yabo de leur mauvais cœur, no mu bukomantare bw'imitima yabo tournant le dos et non mibi, plus le visage. kandi basubira inyuma ntibaja imbere. N'est-ce pas là une parole grave Mbega iri si ijambo rikomeye au nombre igihe twiyumvira ku gitigiri c'ibimazi byo koswa et savez vous n'ibyo gukeregwa ingene bingana. dans la lettre au Murazi ivyo Pawulo yandikira mu gice c'Abaheburayo de l'Holocauste ngo ntiwashatse ibimazi byo koswa ngo ariko wanteguriye umubiri. Abaheburayo 10:5 kuko haranditswe kuri jewe biranditswe mu mizingo y'igitabo ngo niko ni kubugomba kwawe niko kunzanye o Mana. l'homme de Dieu reprend ces deux paroles Umuntu w'Imana ku bw'aya majambo ayacisha kabiri. ibimazi byo koswa ntiwabishatse. Ivyo turashobora kubisoma
pu le lire tout à l'heure parce que je ne savais pas sinabisomye mu kanya kuko sinarinzi ibiza kuzanwa ku ijambo ritanguzwa, ariko biranditswe hano. vous pouvez le lire vous-même. Murashaka kubisoma mu bwanyu mu Heburayo 10 gice c'icumi murongo wa gatanu. Hébreux chapitre 10. Abeburayo 10 murongo wa gatanu. C'est pourquoi aussi lorsqu'il est entré dans le monde Nico catumye hamwe yaza mw'isi avuga n'a pas voulu de sacrifice ati ibimazi n'amashikanwa ntiwabigombye, mais tu m'as préparé un corps. ariko wanteguriye umubiri. Umurongo wa nato, ibimazi vyoshejwe Sacrifice pour n'ibidasonoye, le péché. Verset 7. Alors j'ai dit, voici je viens. ibimazi vyoshejwe bidasonoye n'ibimazi vy'ivyaha ntivyaguhimbaye. Mperako ndavuga ntihendaje, ingene ari vyiza. Mperako ndavuga ntihendaje. Moi dans le rouleau du livre pour faire ta volonté. Mu muzingo w'igitabo niko vyanditswe kuri jewe, nzanye no gukora ivyo ugomba Mana. Verset 7. Umurongo Verset 8. umurongo w'umunani, Qu'il dit au début, tu ahejeje kuvuga haruguru ati ibimazi vy'amashikanwa n'ibimazi vyoshejwe bidasonoye n'ibimazi vy'ivyaha ntiwabigombye. ils ont été inclus dans la loi. Mais Kandi ntivyaguhimbaye, presque vyari vyarashizwe mu bimazi mu vyagezwe, ariko Imana ntiyari yarabishizeho mu ntango mu nkomoko, ariko barutanze. Hanyuma ano murongo wa 21 rero uwo muri Yeremiya 7 bavuga ngo ni mu birundanye, hanyuma mwirire inyama. Bego kubera iki? Kuko ikimazi nicari gisumba inyama yacigwa iribwa mu nyuma. Hano muri Yeremiya 7:21 ni biragaragara ntiyarakereye kuba umunyabwenge arongereje kugira ngo amenye agaciro k'ibimazi yuko karengereye cyane. Umurongo wa 22 Yeremiya 7:22, ko atacu nabariye basokuruza banyu canke ngo ngire ico babwira ku munsi nabakuriye mu gihugu ca Egiputa kuvyo kosa ibimazi canke kubikerera. Umurongo wa 23, ariko ijambo nabageze ryarire nababwiye nti nimwumvire ijwi ryanje nanje nzuba Imana yanyu. Ubufatanye bw'Imana hamwe n'abantu bijanye no kuba babizi ko bafatanye n'ivyo yavuze. Umuntu yikuye ku vyo Imana yavuze aba yikuye ku Mana. Hanyuma umuntu yikuye ku Mana, hariho ijambo rizwi cyane ngo aba atagira Imana, nutuba Imana aba ukuye ku Mana. Utagira Imana, ukuye ku Mana, utari ku Mana si umunyabyaha gusa, umwicanyi gusa, ariko umuntu wese yikuye ku Mana aba yikuye nyine ku Mana, aba akuye ku Mana. Umwico gihe rero aba atamana agira, aba ari utuba Imana. Umurongo wa 23 ngo ariko ijambo nabageze ryariri nababwiye nti nimwumvire ijwi ryanje maze nanje nzuba Imana yanyu. Mbega ni kangahe twokwipfoje yuko Imana iba Imana yacu nibirengeye navyo ikabana natwe nk'uko yabisezeranije. Aho rero niho dukeneye kwiyinjiramo ubwacu, mwese akiraba, mwese ku ruhande rwiwe ati mbega noba narirengagije amabwirizwa y'umwami, noba ntakurikiye amabwirizwa atumbereye abonekana neza y'umwami jewe. Iyo tubyumviriye ko turazi ko Imana ni nyembabazi, ariko ntirengana ibintu nkaho bitigeze bishika, iducira urubanza ubwa mbere, yinjira mu rubanza hamwe natwe ubwa mbere. Kandi dushobora kubivuga irindi rimwe, nta bundi bwoko na bumwe bwageragejwe, bwakubititse, bwasabagiwe, bwamerewe nabi, bwishwe nk'ubwoko bw'Abisirayeli.
kandi ni ubwoko bwatoranijwe n'Imana. Ariko nk'uko twabishimitse ko ni hamwe n'ubwoko bwayo niyo Imana yashatse gukorana inama y'agakiza. Ni hehe yashatse gukora inkuru y'agakiza atabwoko bwayo? Ni hehe Imana igize ishobora nimba idafise umuntu hano ku isi iyo ishobora gukorana nayo? Bakundwa, ivyo bishira imbere y'amaso ibintu ntibitwemerera kubandanya. Umwami aradusemerera ngo ibi nivyo nshaka kubabwira. Ivyashikiye Abisirayeli namwe byarabashikiye, ariko Imana misi yose hagati mu burake iba ifisemwo ubuntu ubwo yibuka. Muri Amosi igice ca 3 ku murongo wa mbere haranditse, Amosi 3 umurongo wa mbere, nimwumve iri jambo Uhoraho abavuze ko yemwe Bisirayeli, arivuze ku muryango wose yaduganye awukuye mu gihugu ca Egiputa. aravuga ibi ati ni mwebwe gusa twamenyanye, mu gifaransa ngo ni mwebwe natoranije gusa mu miryango yose yo mu isi. Nico gituma nzobahanira ibigabitanyo byanyu byose. Ibyo narimvuze mu kanya ni by'ukuri, hano meje kubisomera. Hano twese tuje kumvira ijambo ry'Imana. Mu ijambo ry'Imana Amosi 3 umurongo wa 2, ni muri kino gice nyene umwami acavuga mu murongo wa 6 ngo canke inzamba yovugirizwa mu gisagara abantu ntibakanguke, canke hari icago cotera igisagara Uhoraho atakirekuye. Umurongo w'indwi, oya, erega umwami Uhoraho ntazogira icakora atabanje kwibira akabanga abasavyi biwe avugisha. Umurongo w'umunani, intambwe irivuze none ninde atotinya? Umwami Uhoraho aravuze none ninde atovugishwa? Turabona ingene ibi bintu uko ari bibiri bigenda bifatanye. Ku ruhande rumwe ugukankamigwa, kwanikirizwa, ku rundi ruhande isezerano yuko Imana nta kintu kimwe ikora itabanje guhishura umugambi wayo abasavyi bayo abahanuzi. Nk'uko nyene Imana biciye mu muhanuzi Mose yavuze uko Isirayeli bizoyigendera, n'umuhanuzi wo mu nyumba arabigaragaza, arabyerekana, aravuga ati uku niko ibyo bizogenda, uko niko kandi byagenze, niko Imana, kandi ibyo tubibona mu mashimwe. Uko niko Imana yakoreje ubukozi bw'ubuhanuzi miro misi ya nyuma kugira ngo itwereke aho twatereye inzira, ingene twataye inzira, aho tutakoze mu buryo bwiza nk'uko ibishaka. Ibintu byose twakoze Imana ntiyari yabidusabye, kandi ibyo yadusabye navyo ntitwabikoze. Dukora ibintu atadusabye, hanyuma ibyo idusabye ntitubikore. Mbega ni gute twagara imbere yayo hamwe n'ibintu twatanze? Ivyo ntiyabitegetse nk'uko nyine twabyumvise ku bwoko bw'Abisirayeli, ariko rubwo biruko Imana iturabana ubuntu. Ndababwira ikintu kimwe, igihe cyose Imana kituvugisha nuko itaraduheba, ntiraduta, kandi igihe cyose abantu bacumva ibyo avuga, habakiriho ibyizigiro, habakiriho ubuntu, habakiriho ibyo kwizigira. Imana itakivuga niba tutacumva, ariko tukabandanya gutera imbere tugometse izosi mu mitima yacu,
umuntu wese akirabira inzira yiwe nk'uko umuhanuzi avuga mu wundi murongo, ntabe akimenya inzira y'umwami. aho rero uburake bw'uhoraho bw'Imana buba buri kuri twebwe. Mbega umwami yavuze ko ikwerezo ry'ubukozi bwiwe ahantu kanaka mu butumwa bwiza bwa Matayo, igihe yavuga hanyuma akabona ko abantu batari ko barumviriza kandi batanashaka no kumviriza uco byatwara cose, yaravuze ibintu bigiye kuzoshika kuri bo, kandi ibyo nyine byabikubise ko niko byakurikiye. tegereza kuba ari muri mu butumwa bwiza bwa Matayo, ego ni hano Matayo 23 aravuga ku murongo wa 34, ngira ntume abavugishwa n'Imana n'abanyabwenge bo n'abanyabwenge b'ivyanditswe, bamwe muri bo muzobica mubabambe, abandi muzobatunagurira mu masinagogi yanyu n'ibindi mubatuza mu bisagara byose. hanyuma ku murongo wa 37, ewe Yerusalemu wica abavugishwa n'Imana ugatera amabuye abagutumweko, ni kangahe nagombye gukoranya abana bawe nk'uko inkoko ikoranya imiswi yayo iyibundikira mu byubi byayo, ntimwakunda. umurongo wa 38, raba inzu yanyu muyitanywe ari umusaka. umurongo wa 39, kuko mbabwira yuko mutazosubira kumbona kuva ubu kugeza aho muzovugira muti hashemezwe uje mu izina ry'Uhoraho. ngo inzu yanyu muzoyitabwa ari umusaka. twongeye ko iyindi mirongo yaravuze ngo ni mwabona ikizira ahantu hera, ikizira abantu bakwiye guhunga bakagenda bakava ngaho, kuko isaha yo kugendererwa kwabo yari ishitse. hanyuma akavuga muri Luka 17 akavuga ngo umuntu Luka 21:17 akavuga ngo umuntu ari hejuru ku gisenge ntazamanuke ngo yinjire mu nzu, ariko aze yikize ahunge agende. uri mu mirima ntaze atahe iwiwe, ariko aze ahungire mu misozi y'Yudaya. mbega ibyo byari biki? ibintu byose umwami yakoze kiriya gihe kera abantu benshi baratanga ibimazi, bagatanga ibyo bimazi byo koswa byabo, ariko ntibumviriza ijambo ry'umwami. ntibari bagabirije kumva ijambo ry'umwami, ntibari bagabirije kubona ibyo umwami akora. mbega biratandukanye n'ubu. ahantu hose hari imigambi, abantu buzuye imigambi, umuvugabutumwa bose, ishengero ryose, bose bafise umugambi wuzuye wamaze gushiraho, bazigaririje imyaka. tudaciye urubanza, Imana iri mu mugambi wayo gusa. Imana ntiyitwararitse gahunda z'abantu. imigambi n'ibintu byose uko bishobora kumera, Imana yitwaritse ikintu kimwe gusa. Imana ntiyitwaritse ibyo dukora, ahubwo Imana yitwaritse ikintu kimwe gusa, ni gutangura guhana ubwoko bwayo, ibigambo byayo, kugira ngo tumenye yuko ari data ukuri, adahumiriza amaso, ariko aguma araba, kugira ngo akosore, ahane ibintu, abisubize muri gahunda. yaravuze ngo uwo nkunda, niko yavuze wenyine ubwiwe, ndamuhana kandi nkamuhana. Abana 12:3, Imana irakosora. urukundo
rwacu ntigwari rugororotse basi nta na gato kuri jewe namye nitegera ku gihe nkabona umenga igihe kizoshira ibintu ku gihe kizotunganya ibintu ahubwo igihe corona ibintu nta kintu na kimwe kizana mu kintu ciza ariko Imana ni data yizigirwa kubera yuko rero adukunda kubera yuko yadutoranije ko yadukunze nico gituma aduhana iyo atakira kimwe yari afite cyo korana natwe atamugambi mwe yarafitanye natwe yo kwihindukiriye nisure kuturaba hanyuma twogenda mu nzira zacu. Twarabisomye kuri n'ubwoko bw'Abisirayeli kubera yuko Imana yagutoranije wewe ikagutoranya wewe atari ubundi bwoko wewe mu isi yose kubera ko wumvise ijwi ryiwe kuva mu ijuru kubera ko yakuvugishije kubera yuko yagusohoyeyo kubera yuko yigaragaje nk'umunyabushobozi muri wewe. Nico gituma inahana bikomeye bigumye kuri wewe ibigabitanyo byose n'ububi bwose n'ububi bwose uko niko bimeze muzobona mwino minsi yuko abantu bose bashaka kuvuza impundu z'umunezero bagasohoka bidegembya ariko ubwoko nyakuri bw'umwami butegerezwa kugamburukira urubanza rw'Imana bugaca bugufi imbere y'urubanza rw'Imana kandi nk'uko umuhanuzi abivuga ahantu kanaka ngo nzokwikorera uburake bwawe. N'umuhanuzi yabivuze turabizi yuko Imana ni nyembabazi ariko ntitubyizigira mu bwa mbere reka tubanze duhure n'urubanza rw'Imana kugira ngo ishobore kutuba kubera nyembabazi. Mbega mwarumvise ubuntu buhabwa umuntu atigeze acibwa urubanza ngatsindishwe ibyo ntibibaho kandi kumbure ako niko gace tutigeze dufata neza tubona Imana nziza tukiyumvira yuko ibintu byose bimeze neza yuko iyo Mana nziza ngo ni Imana ariko iyo Mana nziza ni Imana ikara ifatanye n'ijambo ryayo yavuze ngo umunsi uzojya ko uzopfa urupfu nta kindi yakoze ibirenge ico yarabivuze urupfu rwari ruri ngaho igihe ijambo ry'Imana rivuye mu kanwa kayo riba rivuzwe burundu kandi rifise agaciro gushika mu bidashira. Ku ruhande rumwe ni byiza kuri twebwe ko bimenya dushobora kwizigira Imana ariko cyo kwizigira ijambo ryayo ariko ibintu byose birashika. Murabizi ibizeno rya kera hariho amasezerano 12 y'umugisha n'amasezerano 12 y'umuvumo ayo Imana yavugije Mose biciye mu bwoko bw'Abisirayeli ngo nimwakora ibi nibi nushaka kubyugura ubunyene nihuse ariko sishaka kwinjira mu kindi cigwa ariko Imana yari ifise ibyo bibiri yari ifise umugisha ifise n'umuvumo yari ifise ubuzima n'urupfu yari ifise hariho ukutumvira no kumvira ibyo kwa bibiri byose Imana yabigaragarije ubwoko bwayo ibashira imbere irababwira ngo mushobora guhitamo. Turizera ugutoranywa ariko atari ukonona k'umuntu ukononekara k'umuntu. Imana yahaye umuntu ukwitiramwo. Duhejeje gusobanura ubutumwa mw'imisi ya nyuma ejo ahise canke uyundi munsi uheruka aho Mwene Data aravuga muri uko guhishurirwa aravuga ngo wafashe ingingo nziza ni ingingo wifatiye wowe ubwawe. Ibyo byavuzwe mu buhanuzi yabwiwe. Ibyo byari biki? Imana yafashe yavuze ngo yamwiye ngo yari ingingo yawe bwite wifatiye. Murabona Imana tumeje inama yayo bice ku jambo ryayo ariko ingingo yawe kuri yo niyo utereza kuyifata wewe yo ubwayo yamaze gufata ingingo. Nugomba kw'Imana yuko abantu bose bakizwa bose bagashika kumenya ukuri ariko umuntu ategerezwa gushira ukugomba kw'Imana. Aho rero ijambo gisezerano
accomplit. rirasohoza. Oh, quelle leçon. Oh, mbega icigwa, Parole. mbega ijambo rikomeye kandi twamaze kumva kuno mugoroba. C'est sous cette parole que nous Ni muri iryo jambo niho dushaka guca bugufi, hama dusenge umwami ngo atugirire ubuntu voulons de parler au plus profond kandi de nous-mêmes. atubwire mu bwina bwo muri twebwe ubwacu kugira ngo Avoir ashobore kuturonka aho ashaka ko tuba. Aravuga Jérémie 7, verset 20. Yeremiya 7:23 ngo mugendere mu nzira izo ndababwira Soyez heureux. kugira ngo bibagendere neza, La première ngo partie, mais mugendere mu byo mbagira byose. Arabare gace ka mbere karavuga ngo ariko ijambo nabageze niri nababwiye ngo nimwumvire ijwi ryanje nanje nzoba Imana yanyu namwe muzoba abantu banje, mugendere mu byo mbagera byose afin que vous soyez kugira ngo heureux. bibagendere neza. Murongo wa 24 Ils n'ont pas obéi. ariko ntibabyumvira kandi ntibatega ugutwi kwabo, ariko bagendera mu migabo yabo no mu bukomantare bw'imitima yabo mibi, kandi basubira inyuma bantera umugongo, ntibaja imbere. Or, celui qui marche selon l'obstination de son propre, Umuntu agenda mu bukomantare bw'umutima wiwe atera umugongo Imana, automatiquement le dos. ubwo nyene aba atera umugongo Imana. Seul celui qui marche maintenant selon la N'umuntu gusa agenda nk'uko ijambo riri agendana n'Imana niwe ashobora kubona mu nyonga y'Imana. Umuntu amuhindukiriye agasubira inyuma, que son dos yitege ko ne soit tourné. nawe ategwa umugongo. Ici, le prophète Jérémie, Hano umuhanuzi Yeremiya le prophète Jérémie a umuhanuzi dit beaucoup Yeremiya yavuze ibintu byinshi kuri n'inkuru y'agakiza. Muri Yeremiya 6:16 haranditse uko Yeremiya 6:16 ainsi parle. ngo uku nikoraho Ainsi a parlé. uku Plutôt. niko uhoraho agize Tenez-vous sur les chemins. ati muhagarare mu mayira mwitegereze mubaze inzira za kera, inzira nziza iyo ariyo abe ariyo mujana, Si que vous maze muzoronka uburuhukiro bw'imitima yanyu. Ariko bo baravuga bateka n'y marcheront. nti tuzoyijana. Arrêtez-vous. Arrêtez-vous. Nimuhagarare, hagarara mwitegereze, murabe hirya no hino yanyu, mwitegereze murabe inzira y'agakiza iyo ariyo. Observez, regardez les... Nimurabe mwihweze murabe inzira za kera. Le jour du salut s'est levé pour moi. Umunsi w'agakiza warashitse kuri jewe, atari inzira y'akaga, inzira y'umucano y'ugwanko, ariko inzira y'agakiza y'umugisha. Que Dieu pourrait être avec nous. Imana ishobora kubana natwe, mbega niye nzira y'agakiza Et marcher sur elle. ngo ama muyigenderemo, mujyane iyo nzira muzobona uburuhukiro bw'imitima yanyu. Connaître Ntibihagije kumenya inzira y'agakiza gusa, ce chemin est fait pour inzira ihari kugira ngo ijanwe, umuntu ayigenderemo kugira ngo tugendere mu nzira y'agakiza. et alors Hanyuma nous trouverons le route tuzobona uburuhukiro bw'imitima yacu. Hahiriwe umuntu qui a compris. yatahuye Encore cité dans l'épître aux Hébreux. ibivugwa mu baheburayo bibikwa mu isezerano rya kera ngo haracariho uburuhukiro ku bw'ubwoko bw'Imana. Nous pouvons entrer dans le repos de Dieu. Dushobora kwinjira mu buruhukiro bw'Imana, atari mu nzira zacu, atari mu nzira zacu bwite, ariko mu nzira z'Imana, atari mu majambo yacu, ariko mu majambo y'Imana. Umuntu aguma muri jewe, umuntu amajambo yanje aguma muri we. Ico nico gisabwa, Dans les sentiers d'autrefois. kugenda mu nzira za kera. Mugende murondere, murabe inzira y'agakiza iyo ariyo. Je souhaite
ndabyipfuriza kandi nipfuriza namwe mwese muri hano, mwebwe mwese muri mu bwoko bw'Imana, ko twese hamwe tugenda ku nzira y'agakiza tujyanye n'Imana kandi tukayicamwo. Twese twabonye ko icyo ibyo bigira hari umubabaro ukomeye w'urukundo ntacyo bitwaye, icyo biba bihuriye ko iyo bibaye hano haravugwa ngo bariciye bati eka ntituzoyijyana. Ibyo kumbure birashoboka yuko bitavuzwe mu majambo yumbi abiragira, birashoboka ko biba mu mutima imbere, kumva bigwaye ugakomanaza umutima, hanyuma bice bigenda gute hacaba harengeranye. Hano tubandanije gusoma ku murongo wa 17 ngo nabashiriyeho abashibamyi nimwumvirize ijwi ry'inzamba, ariko bo baravuga bateka ntituryumviriza. None Imana ikindi yokora n'igiki? Yarungitse abahanuzi bayo mu gatondo no ku mugoroba, abaha amabwirizwa, ababwiriza bakwiye gukora, avuga ati inzira y'agakiza nimuyijane, hanyuma muzobona inzira uburukiro bw'imitima yanyu. Baravuga ateka atoya idini tubishaka. Irungika abashibamyi bahagara ku Siyoni bakavuza inzamba, bakumva ijwi hanyuma ikazima ntibishure, abantu bakabana bigira nkaho inzamba itigeze yumvikana. Nobishaka sishobora kwibuza kwiyumvira mudesho Yohana 7 mudesho Yohana 10 umurongo w'indwi ngo ariko mu minsi ya nyuma igihe umumarayika w'indwi azovuza inzamba, ibanga ry'Imana rizoeshogwa nkuko yabimenyesheje abahanuzi bayo, abakozi bayo abahanuzi. Batumvise uwa mbere nibumvirize uwa kabiri, batumvirije uwa kabiri nibagendere bahone, kuko ari byo bahisemwo. Ninde yo bihindura? Igihe Imana igabishije ikabaza yavuga ngo ngiyi inzira y'agakiza nimuyigenderemwo, nimurabe musesangure, murabe ingene byari bimeze bwa mbere, muje niyo nzire, hanyuma muzobona uburukiro bw'imitima yanyu. Ntibabishatse. Hanyuma ubwa kabiri avuga ngo nashizeho abashibamyi ku mpome zanyu, ni mugabirize ku ijwi ry'inzamba. N'ubundi barishura ati oya. None iryo jwi ry'inzamba turikoresha iki? Mwovuga ati mbega ibyo birashoboka yuko bavuze ngo oya? Mbega birashoboka yuko abantu babaye nk'inyamaswa nkuko mu mitima yabo, nkuko baravuga ngo oya, ngo ntidushaka kugenda, kandi n'inzamba irumvikana, Imana irahamagara ishaka kubavugisha, hanyuma baravuga ngo oya, bakavuga ngo oya ngo ntidushaka kumviriza. Mbega murashaka kwiyumvira ibintu nk'ibyo yuko byabaye hagati mu bwoko bw'Imana? Birabagoye kwibaza nibyo. Mbega nababwira iki? Ibyo n'ubu biracabaho hariho hose hagati mu bwoko bw'Imana nk'uko byagenda kiragiye kera. Hanyuma ubwoko nibumenye ibyo biriko biraba ubu na kimwe bumvise, ntibigeze batahura ijwi ry'inzamba mu minsi. Paulo arandika mu Bikorino ba mbere 1:14-8 akavuga ngo inzamba yumvikanije ijwi ritamenyekanye neza ninde yo kwitegura kugwana, ariko nimba rivuzwe neza rikumvikana tuba twiteguriye kugwana intambara yo mu buryo bw'imwemu no kugenda imbere tujanye n'Imana. Ubu rero umugabe ngiye kuraheza, aravuga no ku murongo wa 18. None rero mwamahanga nimwumve, Yeremiya 6:18, ibigira bibabeko ubimenye wakoraniro ry'amoko. Umurongo wa 19, niwumve wasiwe, ngira nzane ibyago kuri ubu bwoko byandurutse mu byiyumviro byabo, kuko batumviye amajambo yanje kandi ibyagezwe byanje bakaba barabikengereye. Umurongo wa 20, bimaze iki kunkurira ibintu bimoga isheba na kanehe? Ayo majambo ntimugere kure, ayo majambo
arakomeye kandi afatira ku buzima bwacu, akorera kuri twebwe mw'ino minsi ya nyuma. Birakomeye kandi Imana yari izi ibizoshika, izi ni minsi iyo tugiye kubamwo, izi ni iherezo iryo ari ryo. Umwami ari ku muryango aradodora. Abo bose mwumva bakugura umuryango arinjira iwabo, hanyuma asangire nabo. Ibyashikiye Abisirayeli byari bikomeye, ariko ubu rero bo bafise amahirwe ya kabiri, baracafise amahirwe, bo bafise abiri. Kandi nakunze kubimenyesha mu masengesho yanje canke mu bintu nkunda kubwira umwami. Naravuze ndavuga ati, mwami, benshi bagize amahirwe amwe gusa yo kugukorera. Ati, mwami, urangirira akaryo kandi ume uburyo bubiri, amahirwe ya kabiri yo kugukorera. Isirayeli ubu ku iherezo, kubera ko Imana yabisezeranije, baracafise amahirwe. Baramaze kugaruka, hanyuma igitigiri cuzuye cy'abanyamahanga, igitigiri cuzuye cy'abanyamahanga kizinjira, Isirayeli nayo izokizwa mu muzuro wayo. Ubu rero bijanye no kuba ari ishengero, bijanye no kuba yuko ishengero rigaceceka, rigatekana, hanyuma rikaraba ku nzira ya kera. Ni nzira zo mu bihe bya kera. Mbega mu gihe c'intumwa higishwa iki? Mbega ni iki cakogwa, ni iki caba hariya, kandi byagenda gute? Mbega bigisha gute? Mbega inzira z'Imana zari zisa gute mu bwoko bw'Imana? Dutegerezwa guhagarara tukaraba hirya no hino yacu kugira ngo tumenye ivy'Imana ishaka, ntitubandanye kugenda mu nzira zacu bwite. Ibire bidahagije, iravuga ngo nashize abashibamye. Nimutege basi mugabirize kwijwi ry'inzamba, nimumenye ko igihe isaha ikomeye, igihe inzamba yumvikanye. Mbega twabisiye muri Amosi, mbega inzamba yovugwa mu gisagara atakintu kimwe kibaye. Nimba inzamba yumvikanye, Amosi 3:6, Amosi 3:6, canke inzamba yovugirizwa mu gisagara, abantu ntibakanguke. Ubu rero humvikana inzamba irumvikana mu gihugu cyose kandi mu isi yose. Hanyuma abantu bibiriye mu mashengero yabo nyakarambi, bivugiriza imidiho yabo, bararirimba bakivugiriza mu midiho yabo, ntibigere binjira muri gahunda y'Imana ihari ubu. Hanyuma ntagire icyo bitwararika. Imana tugirire ubuntu, kuko niyo mvugo ya nyuma y'Imana. Tugerageza kuyumva, ijwi ry'inzamba rirumvikana neza, kandi nk'uko twabyumvise, mbega inzamba iravuzwa, abantu ntibakanguke. Ubu rero baravuza mu nzamba, abantu na gato ntibakanguka, ntibagira ubwoba nabo, bariyemera uko bari, nk'uko Isirayeli yari iri. Iki cigwa uyu munsi, iyo baco dukoze ku mutima bikatugura amaso, jewe nawe, iyo twashoboye kuza imbere y'umwami dukomeje nk'uko, tukavuga tuti, mwami, nyereka inzira yawe, inzira ya kera, inzira ya kera. Iyo umuhanuzi Yesaya yamaze kuvuga mu gice 35 ngo hari inzira y'abacunguwe, avuga ngo nta cyanduye kizojamwo, ngo n'igipfu ngo ntikizozimira, canke utagira ubwenge. Imana yacu ni Imana y'ubwiza. Ishimigwe ijambo ry'uno mugoroba. Amen. Ishimigwe yuko ikivuga, kandi Imana ituvugishije ikinjira mu rubanza hamwe natwe. Nibikore, ariko ivuge, ntiduhebe, ntitureke ngo tugende, ngo tubandanye mu nzira zacu, ariko ituvugishe. Amen. Kandi dufashijwe nayo tuzoba twiteguriye kubigabako.
qui ne nous arrive pas d'accomplir, ntibikadushikire qui ne nous arrive pas que ce qui est accompli. ntibikadushikire ibyanditswe ku murongo wa 19 ngo kuko ntibigeze bitwareka amajambo yanje ngo banse ibyo amajambo nababwiye. C'était le verset 19. wari umurongo wa 19. dushobora gushaka ku ruhande amajambo yacu n'ibintu byacu byose. ubu nico gihe Imana ikora, Imana ivuga ibintu byose bya kera, ibintu byose byacu bwite bitegerezwa kuzimangana, bitegerezwa kutuvamwo ibintu byose byacu bwite by'umuntu bwite, kugira ngo Imana ikore ikintu gishasha gihuje n'ijambo ryayo. iyo Imana nzima, iyo yonyene ihabwa amashimwe n'icubahiro n'ubwiza no gusengwa mu bidashira iravuga. kandi twumvise ijwi ry'inzamba, kandi turashaka kumviriza iryo jwi rikurikira iyo nzamba yavuzwe. igihe ijwi rinumye ryumvikanye, hanyuma ubwoko bwakoranye, hanyuma haca haza ibitangazwa. ndiyumvira yuko turatahura ibyo ari byo mwino minsi. twumvise ijwi y'inzamba, turakanguka, turaza ku mwami akatubwira ibyo ashaka kutubwira. hahimbazwe izina ryiwe ry'igitangaza kandi ryera. amen. turahaguruka dusenge. Data uri mu ijuru, turagushimira n'imitima yacu yose kubwo ijambo ryawe ryera kandi ry'igiciro. turazi yuko ijambo ryawe rigumaho mu bidashira, yuko tworisoma mu izina rya kera no mu izina rishasha. waravuze guhera ku ntango mwami, kandi uracavuga gushika n'ubu mwami wizigirwa. ufise imigambi hamwe n'ubwoko bwawe bw'Abisirayeli, kandi ufise n'imigambi hamwe natwe mwino minsi ya nyuma. wavuze mu buryo bw'igitangaza mwami, uduhe ubuntu o Mana, kugira ngo ntidushobore kwanka, ntitwanke, ntidugararize, ntidushobore kwanka ijambo ryawe, ariko tugumize amabwirizwa yawe yera hamwe n'ibyo wadushinze, tuzi ko uri umwizigirwa mu ijambo ryawe ku bintu byose. izina ryawe ry'ubwiza kandi ry'igitangaza rihimbazwe, rishimagizwe. kuno mugoroba uri hano biciye ku ijambo ryawe mwami, uri aho ijambo ryawe riri mwami, uhabwa icubahiro. kandi wavuze ko no mugoroba dushobora kuvuga tuti wavuze o mwami. ninde mbega adakwiye kumviriza? ninde ashaka kukwigaranzura? ninde ashaka kumanaza umutima ngo akomanaze umutima kuri wewe? o mwami, twakire, utwemere nk'uko turi, ukure kuri twebwe ibintu byose bitava kuri wewe, ibintu byose bitakunezereza mu buzima bwanje, mu buzima bwacu twese. o mwami, utugire ikintu gihuje n'ibyumviro byawe mwami. turagusenga, turagushimira biva mu bwina bw'imitima yacu o Mana, kubera ko ukituvugisha n'ubu nk'uko atari nk'uko tubishaka, ariko mu buryo bukomeje, nk'uko wavugije ubwoko bwawe ucije kuba anoze. baravuze muri iyo minsi ngo ntidushaka kumviriza, turashaka kujana inzira zacu bwite mwami. turashaka kuvuga, turashaka kumva, turashaka kumviriza mwami. turashaka kandi ntitugishaka kujana inzira zacu bwite. uduhe ubuntu bwawe twese. turagusenga kandi tugushimira kubwo ukubano kwawe o Yesu. wakire icubahiro, wakire amashimwe, wakire ugushimirwa mwami, biva mu mitima yacu, biva no mu kanwa kacu mwami. ntidushobore gusa kuvuga ngo byari bikomeye, byari bigumye, ariko turavuga ngo byari by'ubushobozi, ariko turabizi yuko ijambo ryawe ni mwe n'ubugingo, kandi ko ari inkota y'ububiri irinjira
Elle doit traverser tout. itegeza guca muri byose mwami. O mwami, urakoze ku bw'ibyo. Louange. Guhimbazwa, icubahiro n'ubwiza no gusengwa Seigneur, nous mwami. Ndagushimira kandi n'ubu nabwo ndagusabye kandi ngo ubane natwe igihe tugiye gutandukana mwami. quand nous quitterons maintenant, Igihe tuza gutandukana uduhezagire, uturongore mu buryo bushasha ejo mu mugisha, kugira ngo dushobore kumviriza mu buryo bushasha. Ufate ijambo ryawe, dushyire ijambo ryawe ku mutima, turyizere kandi turyakire, turyemere. Ntituzi igihe igisigaye mwami, ariko wavuze mu buryo bw'ubushobozi biciye ku mukozi wawe kandi umuhanuze, kandi n'uyu munsi naho uracavuga mwami. Urakoze ku bw'ibyo mu izina rya Yesu. Alléluia. Haleluya, Amen. amen.